Korkanthi constituency arlo Samelang Solong Medical Sub Center amuke bangri. Dipu Samson Singh ti Amir Birialong Karlitang Chitra Kumar Beafan kachike moasai kidai. KSA abidong ben dong mukak akimi osiapan karchot. Langfer constituency ka parlo angkang Ramterang arong PMAY ahemso kapatangte. Kado adaba beta long peneli thare mono singti non beta non ben arju poning tha samelang so hawar mate samelang so ara dafan mathasi sarkar pen kesu ka chelang ji ahem namkimlo ahem kim rangdet afi non pu antame arat atum kesu ka chelang namlongle lang puse hadak aratum aning kan samse chipakla samelang so hawar arat non kisung hektiglo komane jong se sodat lo polodangte dong mukak anse cheponang ji pulote hadak ki kim ham medical sub center kopiale dol repairing ta be nala hala tunda bang be ni hala doctor vek bang gente dak achik loi jon meni phong sala sonya tong bang ma hopta tin ke bang vek di hopta tin bang la asaf ko bang dak hidu la hem hu pon nte ladak ini nang li chini dun teng ning kan bak do pola so sub center bang ya ani ding yulo sar la nili niki to te 1993 or 83 di hala sut pen ladak dolo tame hala so hot pen same mthela pu bilang pon be 93 pe mate asa hem dolo lasi samelang so ara tim kar benglong afan labang so kisung pen pe jog vek nang popu chuningri posi langhin penile to maferang ke sarpang ringti beta nang pale patumi pai pai ingkoi rafi por pai trovra fikebra pha por malom dipuru samson se ingti Amir Birialo Karlitan Chitra Kumar be afan chikimopon patumi pai pai ingkoi rafi por pai trovra fikebra pho apor malom dipuru samson sing ingti Amir Birialo Karlitan Chitra Kumar be afan chikimopon Karbilun lam to kabangphu Karbi lamet amayalong dun mafu ke klem tang Karbi development board lapen Karbi language teacher ke klem abangphu aphan akar jong chomrong meyalong rengdok rengni ke dudun long jiaphan Karbi film society lapen Karbi cultural society atum chelang pet pen milut horponsi chikimo asai padopo labang soka chikimo along Karbi lamar jana long chepar jana bangphu Karbi film society along akong chun bang akhai dilip be lapen ong dung atum chetong dun posi niletuma pherangke Rajiv Rongpipen Birtanang Pale. Pini Dokmoka Osikimi Bijoy King Kar Bosomutari Aphan KSA Abitung Pen Archosi Kurwang Thupajirdam. Patumi Dongmuka Osikimi Bijo King Kar Bosomutari Aphan KSA Denarong Atiri Piamaipu Buddho Terang Bolongkomaji Atiri Piamaipu Jonasing Terang Sildharampur Atiri Piamaipu Hangson Teron Lapen Kongchun Bang Mirlong Teron Atum Manpeng Kido Rasong Aman Karbia Pohopen Archosi Kurwangtu Pajirdam. Langfer ka parlo Ramterang arong PMAY ahemso kapatang tedet ajo pini KSA lapen ferangke celangsi langsomepe block alongan kahumrida. Langfer constituency ka parlo Ramterang arong PMAY ahemso kapatang tedet ajo KSA lapen ferangke atu kahumrida. KSA volong komaji head branch pen mai Jona Singh Terang Sildharampur head branch pen maifu function teron lapen kongchun bang mirlong teron KSA deng narong pen maifu buddho terang atum celangsi labang so asai deng po silatang te det ubang ni patang te jadi bang masa hello un ana bang ke ni patang pon FG phansi kai ke sik pon lo lapen ke ni ki body pon pathe blog along contractor GE video atum phaing ko troxy pai pai chiklopen sai chiklem pon poposi KSA lapen ferang ke thengno lamchak chipidun pinaga beta bangkala pon sikal kon padiklo lang bom dame Karbi Daily News beta ke NG phan dome thakme kurwangthu